25 wuov pin, Tin Deic Douh. 23 yiemc. So^ndom caux Go^me^laa zuqc mietc. Naaiv ninh zaangc jieqv ninh benx yietc norm hoc-dauh. 23 yiemc. Lotv mingh taux So^aa Zingh wuov zanc, mba'hnoi cuotv daaih aqv. 24. Ziouv liemh zeih bun ziec jienv nyei douz hungh yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih. So^ndom caux Go^me^laa Zingh. 25. Buov mietc nzengc wuov norm horngc zaangc nyei zingh liemh mienh liemh ndau cuotv nyei yietc zungv ga'naaiv. 26. Mv baac Lotv nyei auv yiem nqa'haav huin nzuonx mangc, ziouc benx norm nzauh-dongc mi'aqv. 27. Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Apc^laa^ham mingh taux dongh ninh souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien wuov norm dorngx. 28. Mangc njiec ninh buatc So^ndom caux Go^me^laa caux wuov norm horngc cuotv douz-sioux don cutv-cutv nyei faaux hnangv buov domh douz-nzauc nor. 29. Hnangv naaic, Tin-Hungh mietc wuov norm horngc zaangc nyei zingh, liemh Lotv yiem nyei zingh wuov zanc, ninh jangx zuqc Apc^laa^ham cingx daaih dorh Lotv biaux cuotv, maiv zuqc daic. Norm hoc-dauh gorngv, Mo^apc caux Aamon Mienh nyei gorn. 50. Weic zuqc Lotv gamh nziex maiv gaamv yiem So^aa Zingh, ninh caux ninh nyei i dauh sieqv biaux faaux mbong yiem norm mbaengx-kuotv gu'nyuoz. 51. Sieqv-hlo mbuox sieqv-faix, Mbuo nyei die gox aqv. Yiem naaiv buoqv ndau maiv maaih mienh daaih longc mbuo hnangv lungh ndiev mienh longc nor. 52. Mbuo oix zuqc bun aa die hopv a'ngunc diuv nquin mingh, mbuo ziouc haih caux ninh bueix. Weic bangc mbuo nyei die maaih hoz dorc, hoz baan. 33. Wuov muonz ninh mbuo i muoz-sieqv bun ninh mbuo nyei die hopv a'ngunc diuv. Sieqv hlo ziouc bieqc mingh caux ninh nyei die bueix. Die zungv maiv hiuv duqv ninh nyei sieqv ziangh haaix, ziangh bueix, ziangh haaix bueix, ziangh haaix jiez sin mingh. 34. Da'nyeic hnoi sieqv hlo gorngv mbuox sieqv faix, A'hmuangx yie caux aa die bueix liuz aqv. Ih muonz mbuo oix zuqc aengx bun ninh hopv a'ngunc diuv. Meih yaac mingh caux ninh bueix weic bangc mbuo nyei die maaih hoz baan. 35. Wuov muonz ninh mbuo ziouc bun ninh mbuo nyei die aengx hopv a'ngunc diuv. Sieqv faix ziouc bieqc mingh caux ninh nyei die bueix. Ninh nyei die fih hnangv nyei maiv hiuv duqv ninh nyei sieqv ziangh haaix bueix, ziangh haaix jiez sin. 36. Hnangv naaiv nor, Lotv nyei i dauh sieqv maaih jienv ninh mbuo ganh nyei die nyei gu'nguaaz. 37. Sieqv hlo yungz duqv dauh dorn tengx cuotv mbuox heuc Mo^apc. Mo^apc zoux ih jaax hnoi Mo^apc Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. 38. Sieqv faix yaac yungz duqv dauh dorn tengx cuotv mbuox heuc Mbe^am^ni, Mi, Mbe^am^mi se zoux ih jaax hnoi Mo^apc, Aamon Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, tov tengx chia sẻ oc. Haaix dauh qiemx zuqc muangx diuh gouv, tov chia sẻ jienv mingh. Haaix dauh tengx yie chia sẻ, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.